Dali, ulit na to. Ayun to. Dali, ayun na. Dali, ulihin mo. Malaking lobo. Gusto mo malaking lobo? Hindi. Malambot naman talaga yun eh. Malambot naman talaga yun eh. Matigas to ah. Ma, gusto daw malaking lobo ma. Yung 9 months bago mo to? Ay, sa papa mo. Kaya lang yan. Dali, eh. Papa mo itong dolet. Eh. Ay, ganyan. Eh. Tama naman. Ayun na. Ayun na. Dali. Ayan, dali. Matagal din eh, oh. Oh. Yup. Op, ya. Ayoko na, nahihilo na ako. Tagal eh. Pagod na yung